Hadi biraz evi süpürelim Hadi Nisan. bakalım. Aa Nisan bu tıkanmış ya. Ya süpürmüyor neden? Ne olmuş ki buna? Bakalım. Bir bak bakalım. Gel bakalım, bunun ağzında bir şey mi var acaba? Bir bakın bakalım ya. Hadi bakalım Nisan gel. Aa Nisan, içinden Kinder sürpriz yumurta çıktı. Bak, sürpriz yumurta. Hadi al da gel açalım. Süpürge sürpriz yumurtayı çekmiş Nisan. O yüzden tıkanmış. Aa. Yaşasın. Açalım mı Nisan? Çalışıyor Nisan. Açalım mı anneciğim? Açalım. Hadi ver aç. Hadi açalım Nisan. Hadi açalım. Bakalım ne çıkmış. Acaba Kinderimizde ne var? Bakalım. Açılsın. Oh, sanki bunda özel bir şey var sanki. Şirinler mi çıkacak acaba? Al bakalım, bu senin. Bu benim. O da Nisan'ın. Oh. Nisan baba hepsini yedi. Şirinler çıktı. Aa! Oley! Gözlüklü şirin çıktı. Yaşasın. Bu doktor. Doktor şirinmiş. Hı hı. Nisan, ilk defa şirinler çıktı. Evet. Yaşasın. Çok güzel. Anneciğim bak. Doktor Şirin çıktı. Röntgene bakıyormuş. Aynen, galiba cerrah bu. Baksanıza, yeşil önlüğü var. Bakın burada gösteriyor. Evet. Röntgene bakarken. Yalnız bunlar arkadaşlar Kinder'in 50. yıla özel Aa, yumurtalarıydı. röntgen de çıktı içinden. Aynen, o da çıktı, onu da buraya koymamız gerekiyor bence. Aynen. Şunu şöyle yapacağız. Aynen. Bak Şu el. araya sıkıştıracağız. Bak bu el ya. Arkasını çevir. Bak kemik. Evet. Buraya sıkıştıracaksın. Röntgene bakmış olacak. Oldu işte. Bakalım. Evet, Doktor Şirin. Güzelmiş değil mi anneciğim? Nisan şirinleri seviyor. Yalnız bu içinde özel oyuncakların olduğu, farkındaysanız sarı değil turuncu çıkıyor arkadaşlar. Zaten turuncu görünce böyle bir şaşırmıştım, heyecanlanmıştım. Şirinler çıkacağını hiç tahmin etmemiştim ama o yüzden çok güzel oldu bence. Nisan'cığım yalnız süpürgenin nasıl çekmiş değil mi Kinder'imizi? Biz de diyoruz niye bu süpürüyor? Korktun mu babacığım? Annem korkma, ben buradayım. Eğlendim. Şuraya koyalım şirinimizi de. Bir daha çalıştırayım mı Nisan? Çalıştır bakayım. Çalıştırayım mı? Nisan alıştı bence. Bakalım sürpriz yumurta çıkacak mı? Yok. Ah! Başka yok ki. Nisan çıkmadı başka ya. Yok ki. Bakıyorum Nisan var mı? Annem bir tane kaçmış içine. Onu da açtık. Aynen. Ama anneciğim bir tane kaçmış, ne yapabiliriz? Demek ki sen bunu atmışsın zamanında, biz çektirmeye çalışırken içine kaçmış, tıkanmış. Oo. Evet. Ama ne güzel oldu değil mi Nisan'cığım? Hadi o zaman bay bay yap Bay Nisan. bay yap bakalım. Yapmayacağım mı bay bay? Bay bay yapmak istemiyor musun? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.